prognozach na sobotę znów dużo deszczu. Justyna Janusz-Konarska, witam Państwa i zapraszam na deszczową odsłonę prognozy pogody na weekend. Jutro za te mokre momenty w całej Polsce odpowiedzialny będzie rozległy niż, którego centrum z nad Czech przemieści się nad Austrię, a towarzyszyć mu będzie mało aktywny front. Pozostaniemy też w tej samej południowej, ciepłej masie powietrza, choć znikoma ilość słońca sprawi, że będzie odrobinę chłodniej niż w poprzednich dniach. Na termometrach w całym kraju zobaczymy od 7 do 14 stopni, a teraz już szczegóły dla Dolnego Śląska. Noc pochmurna z przelotnym deszczem, wysoko w górach popruszy śnieg. Temperatura od 3 do 8 stopni. O poranku i przed południem na niebie zalegać będą chmury ze słabymi opadami deszczu. Wysoko w Sudetach popada śnieg i śnieg z deszczem. Po południu bez zmian, nadal pochmurno, deszczowo, w szczytowych partiach gór opady mieszane, a na termometrach od 8 stopni w Jeleniej Górze do 12 we Wrocławiu. Ciśnienie będzie powoli rosło, w południe wyniesie 995 hektopaskali, wiatr z kierunków zmiennych umiarkowany do słabego, a biometr i warunki na drogach również zmienne. W niedzielę więcej słońca, ale nadal z dodatkiem deszczu. Dopiero w poniedziałek będzie już całkiem pogodnie, ale z maksymalną temperaturą w okolicach 10 stopni. Spokojnego wieczoru Państwu życzymy. Do zobaczenia.